Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнүк сэтиҥ сырдыгынан сыдьаайын күндү көрөөччүлэр. Үтүө сарсыарданнан аламай күн сыламынан эһиги саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа ханаалыгар саамай сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Эһигини кытта бииргэ буолабын, мин ыытааччы Аскалон Семенов. Номнуо субуота күнү үүннэ, алтынньы иккис күнэ. Өссө биир үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ түмүктэннэ. Бу нэдиэлэ бука барбытыгар туох эрэ кэрэни, сырдыгы, үтүөнү аҕалбыта буолуо диэн ис сүрэхпиттэн эрэнэбин. Онтон дьэ саҥа ыйбытыгар үктэннибит. Алтынньы ыйыгар биһиэхэ өссө даҕаны үөрүүлээх түгэннэрбит үксээтиннэр диэн эһиэхэ бэйэм алгыс тылбын этэрбин көҥүллээҥ. Уонна сарсыардааҥы субуотатааҕы таһаарыыны көтүппэккэ, ыраах тэйбэккэ биһигинниин бииргэ буолуҥ. Субуота ахсыны биһиги бастыҥтан бастыҥ сюжеттары көрдөрөбүт итиэннэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньаҕа сага тахсаары турар сериал туһунан кэпсэтиэхпит уонна биэриибит түмүгэр сахабыт эстрадатын чаҕылхай ырыаһыттара бэйэлэрин сабыс-саҥа буруолуу сылдьар ырыаларын сүрэхтиэхтэрэ. Онон дьэ саҥа күнү кытта бииргэ буолуҥ, бу үүммүт күн бука барыбытыгар үөрүүнү-көтүүнү, үчүгэйи аҕаллын. Онтон киһи күнэ хайдах үүнэрэ күн-дьыл туругуттан олуһун диэн тутулуктаах. Онон дьэ уһуну-киэҥи эппэккэ, күн-дьыл туругун кытта билсиэххэ, күн-дьыл туругун ытыктыыр киһибит Тарас Лукич Тарасов тускул билиһиннэрэр. Үтүө сырданан телевизори көрөөччүлэр бастан туран таҥхаһыт таҥхахаан сылынан уонна хомпоруун хотон ыйынан алтынньы ый кыстык бастакы ыйы үүммүтүнэн уруйдаатаҕым буоллун. Буйга кыһын саҕаланар. Бу кэмҥэ улуу добдурҕа буолар. Сир-дойду барыта тоҥор. Сахалар оһохторун күүскэ оттоллор. Бастакы идэһини өлөрөр кэмнэрэ. Сорох күөллэргэ муус киһини үйэр буолла да, бастакы муҥха тэриллэр. Тыа кыылларыгар сонор булда саҕаланар. Алтынньы ый бастакы күнэ туруйа соҕуруу көттөҕүнэ, алтынньы ый 14 күнүгэр дылы тымныы түһэр. Онтон ити күн көппөтөҕүнэ, сэтинньи күнүгэр диэри тымныы түһүө суоҕа. Билигин алтынньы ый икки күнүттэн сэттэ күнүгэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта туску. Киин улуустарга. Киин улуустарга оттон бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус тымныы, күнүһүн 3-4 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрдээх чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 4 3 градус тымныы буолар, күнүһүн 2-2 градус сылаас буолар. Уонна дьэ бу субуота күн хаардаах ардахтаах, уонна чэппиэр күн эмиэ хаардаах ардахтаах. Аны Бүлүү улуустарга. Бүлүү улуустар бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 3-2 градус тымныы буолар, күнүһүн 6-5 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 2-1 градус тымныы, күнүһүн 4-5 градус сылаас буолар. Уонна Бүлүү улуустарга сөҥүүтэ суох. Соҕуруулар халуустарга. Соҕуруулар халуустарга бу субуотара түүҥҥэ өттүгэр 2-3 градус тымныы буолар, күнүһүн 5-6 градус сылаас буолар. Кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 1 градус тымныы, 1 градус сылаас буолар уонна күнүһүн 4-5 градус сылаас буолар. Оптуорунньук күн ардахтаах. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу субуотара эмиэ саамай тымныы улууспут буолла. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 80 градуска тиийэ тымныйар. Күнүһүн 400 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэдэрэ чэппиэргэ олох да тымныйар. Манна түүҥҥү өттүгэр 15-14 градус тымныйар. Күнүһүн 2-3 градус тымныы буолар. Сөҥүүтэ суох. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу күннэргэ эмиэ тымныы, субуота өрөбүл күн түүнүн 9-8 градус тымныы, күнүһүн 0 1 градус тымныы буолар, онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 9-7 градус тымныы буолар, күнүһүн 0-1 градус тымныы буолар. Аны уонна сөҥүүтэ суох. Аны Халыман Дигириҥэн улуустарга. Халыман Дигириҥэн улуустарга эмиэ билигин түүҥҥү өттүгэр 7-8 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 12-13 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 2-3 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу субуотаҕа ыйга хаардаах, ардах, сигирээн буолар. Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар билигин эмиэ де бу субуотар түүҥҥү өттүгэр 3-2 градус тымныы, күнүһүн 0 градус буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 0 уонна 3 градус тымныы буолар. Күнүһүн 1 градус сылаас, 0 градус буолар. Дьэ уонна бу күннэргэ дэлби хаардыыр. Өрөбүл күҥҥэ, өрөбүл күҥҥэ оптуорунньукка сэрэдэҕэ чэппиэргэ хаардыыр. Дьэ онно күммүтүгэр симиирэстииби салханан бара турар. Онон була бу күннэргэ наһаа үчүгэй күннэр турбаттар. Ол курдук холобура дьэ бу субуота күн уонна понедельник, вторник күн куһаҕан күннэр. Онно дьэ бука диэн сүрэх хаан баттааһыннаах дьон, астмалаах дьон сэрэнэ сылдьын. Ити күннэргэ мэнэх ыраатыман эмкитин чугас тута сылдьын диэн сүбэлиибит. Сайдам санаалаах сахам дьоно, санныгар саргылаах, түөһүгэр төлкөлөөх, тоҕус холбооһуннаах, хорсун сүрэхтээх, хомпоруу хотойыы бэттэх көрөн ичиггин туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпиргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тарас Лукичка махтанабыт. Биһиги сарсыардааҥы биэриибитин кытта бииргэ буолуҥ диэн өссө төгүл эһигини ыҥырабын. Бу түгэҥҥэ сюжетта көрүөххэ. Биһиги тыйыс тымныы дойдуга олорор буоламмыт кыһыҥҥы таҥаспытыгар сыһыаммыт ирдэбиллээх. Ордук атах таҥаһыгар халыҥы, сылааһы, халтарыйбат бачыҥканы, саппыкыны ыла сатыыбыт. Университет инженердара Саха сиригэр сөп түбэһэр эрэһиинэни үөрэппиттэрэ ыраатта. Инникитин Арктика эргин кыһыҥҥы тымныы ыйдары тулуйар эрэһиинэҕэ үлэлэһэллэр. Сиһилии бу туһунан биир идэлээхпит Ньургуйаана Егорова билиһиннэрэр. Университет инженердара бу эрдэ айыллан таххыбыт эрэһиинэни өссө чочуйан биһиги тостор тымныыбытын тулуйумтуо гына күүһүрдэн биэрдилэр. Ону дьэ биһиги билигин нано-композиттары оҥорор салааҕа киирэн билсиэхпит. Устудьуон уолаттар каучуктан эрэһиинэ таһаарар уопутун ыыталлар. Бигэргэммит таблицаны туһанан састаабыгар биир да грамм эбиллэрэ көҕүрэтиллэрэ сатаммат. Барыта чуо ыйыллыбыт көрдөрүүнэн оҥоһуллуохтаах. Полимернай нанокомпозиттар технологияларын лабораториятыгар эрэһиинэни чинчийбиттэрэ ыраатта. Арай бу соторутааҕыта инженердэр Арктика тымныы климатыгар сөп түбэһэр эрэһиинэни оҥорон таһаардылар. Оттон бу резиновый пуллаанаҕа туохтан оҥоһуллар? Диэн нитрильные каучуки диэннэр бааллар бу. Уонна диеновые каучуки биирэ буллаҕына арыы, ити массыына арыытын ыйын утары хайыан сөп. Маннык туох диэх хаһабый? Ууллубат, хайаабат тулуйар. Биирэ буллаҕына туохту тымныыны тулуйар. Диеновые каучуки диэн, уонна олору буккуйан атын ингредиеннардаахпыт бу. Олору барытын буккуйан бу бэлэм резинаны таһаарабыт. Основной туга буллаана значениета буллаана туох атах подошва таҥаһын подошвата. Только туох эмиэ туттуллуон сөп арый уларытыллан, хайаан модификацияланан индия курдук атын туох массыына деталларыгар туттуллуон сөп. Василий Мухин оҕо эрдэҕиттэн химияны интириэһиргиир буолан идэтин да бу хайысханан талбыта. Устудьуоннары кытта үлэлэһэр, науканан дьарыктанар. Бу тымныыны тулуйумтуо эрэһиинэни лаборатория халыҥ хамаандата оҥорон таһаарбыт, өссө да чинчийиллэр, үөрэтиллэр. Кыһын натурные испытания эмиэ оҥоруохха сөп, таһыччы таһааран маннык тутан-хабан тоһутан иһин көрөр. Ол дьиҥэ олох боростуой. Анна булла тугунан үөрэтебит специальный прибордар баалар, температура стеклования диэн мэрийдиир прибор тымнытар, например, бу резинаны уонна тугун хаһан маннык таас курдук тосторун быһаарар. Бу маннык резина оннук температура стеклованиета где-то хас, хас буолар минус биэһин биэс биэһин сэттиин буолан сөп. Соҕуруу дойдуттан кэлэр атах таҥаһа биһиги кыһыммытыгар соччо табыгаһа суох буолар. Эрэһиинэтэ халтарыйар, тымныыны тулуйбат. Онуоха учуонайдар эрэһиинэ састаабын өссө уларытан кыһыҥҥы ыйдарга хайаҕа сылдьарга сөп түбэһэр матырыйаалга үлэлэһэллэр. Яна Егорова, Андрей Сивцев, Саҥа күн. Сахабыт сирин киин куоратыгар паарка үгүс, сылтан сыл пааркаларбыт элбииллэр, холобур, саҥа Кыайыы паарката тутуллан бүтэрэ кыра хаалла. Онтон олох аҕыйах сылынан аныгылыы тупсаҕай көстүүлээх үүнэр көлүөнэ паарката баар буолуоҕа. Бу паарка ханан турарын чопчулаһыахпыт. Онтон да атын ыйытыыларга биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов тиийэн билистэ. Тупсаҕай көстүүлээх аныгылыы быһыылаах көрүөхтэн кэрэ саҥа үүнэр көлүөнэ паарката Дьокуускай куорат килбэйэр киинигэр баар буолуоҕа. Бу көрөр сирбитин хас биирдиибит ыарыы баар диэн билэбит. Өссө 2019 сыллаахха күүстээх чинчийии үлэ түмүгэр кутталлаах ыарыы суох диэн быһаарбыттар. Чинчийээччилэрбит онно тиийэн үөрэтэн көрөн бараннар тугу да булбатахтар. Биир да пробаҕа 400 проба иһигэр тугу да булбатахтар. Нету. Онон оннук заключение таһаараллар сибирского захоронения нету. Дьик туох да куттала суох. Уопсайа биэс бырайыактан кыайыылааҕынан Атриум компания талыллыбыт. Манна республикабыт Ил Дархана Айсен Николаев салайыылаах дьүүллүүр сүбэ үлэлээбитэ. Арассыыйа бастыҥ архитектордара Сахабыт сирин олохтоохторо сөбүлээн талан ылбыт бырайыак. Чахчы, Сахабыт сирин култууратын көрдөрөр, тыйыс тымныытын учуоттаан, кыһыннары-сайыннары тохтоло суох үлэлиир буолуоҕа. Территорията барыта эмиэ күүскэ аныгылыы методынан диэххэ дуу, чэ, прогрессивнай методтары туттаннар благоустройство, ландшафтный дизайн, малый архитектурный форма барыта баар. Итиэннэ саҥа пааркаҕа эдэр ыччат киинэ баар буолуоҕа. Бэһистэн 11 кылаас оҕолорун босхо хас да хайысханан үөрэтиэхтэрэ. Күн бүгүн үөрэх хайысхаларынан үлэ күүстээхтик барар. Билигин аныгы сүүрээнинэн модульнай диэн ааттанар. Ол модульнай элбэх оҕо буотах, но вот сахалыы акселерационнай диэн кылгас кэмҥэ хаамай туһаайыннаах билиини биэрэр үөрэх буолар. Ол онно хүрбэ 25 оҕо буолара буолуо биирдии группаҕа. Өссө биир сүрүн болҕомто үлэ хаачыстыбатыгар итиэннэ тутуу материалыгар буолар. Эдэр ыччакка аналлаах скейт-парк, хаҥкылыыр сир, спорт уонна оҕо сынньанар былаһааккалара, онтон да атын бириэмэни туһалаахтык атаарарга үгүс сирдэр былааннаналлар. Бу, биллэн турар, бириэмэни уонна үбү эрэйэр. Былырыын проегын бүтэрдэхпит дии. Экспертизаны ааһан иҥнээн баран тутугурбут ыанабыт примерно миллиард 300 курдук буолбута. Так, ол туох буолла? Во-первых, молодежный центр бу түрдээх тупсаҕай оһуулаах, онно үрдээх уустук конструкциялаах, ыарахатыналаах, наһаа простой буотах. Оннуттан главное бу благоустройствотун биир хылбы просто бурдук ааһан иһэн олордо дэ буолбатах эбит. Онно тагдал да холе барыхтаах. Маны барыта может замена грунта деген тыдым-сыдым чтобы барыта площадкаларбыт, мощениебыт деген хаһан даҕаны алдьамматын курдук туора-маара барбатын курдук дьас күүскэ үлэлээх буолуохтаах онно эс үчүгэй качественный материал туттуллаахтаах онтуган барыта хыаны был ол иһин хыаныбыт иччэ буолбута. Бу курдук бетоҥҥа олорбокко биһиги аны 2025 сылга саҥа аныгы пааркаҕа күүлэйдиэхпит. Дьулус Иванов, Илья Жараев, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Аламай күн сыламынан үтүө сарсыарданнан сайдам сайға санаалаах сахабыт сирин олохтоохторо кылгас тохтобул кэнниттэн субуотатааҕы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыыта үлэтин салгыы ыытар. Эһигини кытта бииргэ буолабын мин ыытааччы Аскалона Семенов. Бүгүн субуота күн кэтэһиилээх күүтүүлээх өрөбүл күннэрбит тиийэн кэллилэр. Төһө кыалларынан бу күннэрбитин таһаарыылаахтык уонна ситиһиилээхтик атаарыахха. Онтон буоларын курдук биһиги субуотатааҕы таһаарыыбытыгар олус интириэһинэй сюжеттар баар буолаллар уонна биһиэхэ сотору кэминэн ыалдьыттардаах буолуохпут. Онон дьэ көтүппэккэ биһигинниин бииргэ буолуҥ. Хас биирдии сир-дойду ааттаах, олорон ааспыт дьонун-сэргэтин үйэтитэр аналлаах. Халыма федеральнай трасса 237 километригэр Былатыан Ойуунускай кырачаан уолчаан сылдьан сырдыга батыһан үөрэнэр баҕаттан куйуурдаан үөскээбит Халамнаайы күөлүн кытта силбэһэ сытар Саппыйа алаас баай историялаах. Бу туһунан Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит сырдаталлар. Саппыйа алаас бэйэтин кэмигэр Ханньас нэһилиэгин Андреев Молотов колхозтарын киинэ буола сылдьыбыта. Манна араас бөдөҥ техника тигинэччи үлэлии олорбутун алааска хаалбыт мал-сал да туоһулуур. 1947 сыллаахха Былатыан Ойуунускай сырдык аата норуотугар төннөрүгэр баҕаран туран анньыбыт тоҕус сэргэлэрэ кэм-кэрдии кэрэһиттэрэ буолан тураллар. Ити санатахха, ырытан толкуйдаан көрдөххө, сүрдээх улахан хардыы, инникини таба көрүү уонна эмиэ дьону туох түмүү курдук кырдьык иһин бу эмиэ манна түмсэн Улуу Ойуунускайы санаан өйдөөн ааспыттара төһө да кини репрессияланан сир үрдүттэн суох буолбутун үрдүнэн бу сиргэ-уокка кини аата ааттанар гына кэпсээн-ипсээн оҥостор сир курдук бэйэлэрэ аҕалан көрдөрөллөр этэ бу иһири. Ортоку булгунньах илин өттүгэр майор Кулаковскай балаҕан дьиэтигэр 1937 сыллаахха Былатыан Ойуунускай дойдутун дьонун-сэргэтин кытта тиһэх көрсүһүүтэ буолбута. Билигин бу дьоһун суотталаах тутуу өрөмүөннэнэн история биэгэ буолар аналланна. 37 сыллаахха манна ити булгунньаҕын ырааттыыр көсөллөр Ойуунскайы. Кини быыбарга кандидатына сылдьар, регистрацияланан баран. Агытааччылана сылдьар. Онно көстөн уруй айхал бөҕөнү этэн бараннар, дөссө да этэр киһилэрин наһаа иһин халайааччылара эппит. Баран чэйдии-чэйдии кэпсэтиэххэйин диэн. Иннинэ манна толору киһи киирэн Ойуунускайы итинэн уҥа диэки олоппуттара буолуо тэһэрэйдэххэ. Уонна сүрдээх үчүгэйдик тыл эппит манна. Онтон быыбардар оруолларын игин туһунан, онтон туран бөтө бэрдэрэн хараҕа ууланан кыайан хаҥарбакка турбахтаан баран, өр баҕайы буолан баран доҕоттор 100 сыллаах былааны дьонугар кэпсээбит. 10 сылын быдан анараа өттүгэр кини норуотугар этэрин суруйбутун бу балаҕаҥҥа дьэ кэпсээн дьонно хахалар олохтоохтор айахтарын атаан дьахтар таас дыбырыас иһигэр төрүөх буолла ким итэҕэйэр итэҕэйэр курдук ким итэҕэйбэт итэҕэйбэт курдук дьоннук кэпсэтэннэр Ойуунускай тугун 100 сыллаах былаанын истибиттэр. Миэхэ кэпсииллэринэн бу биһиги хос эһэбит майор Кулаковскай балаҕана. Биһи эдэр оҕолор буоламмыт бу аймахпыт балаҕана да турарын билбэккэ улааппыт эбиппит. Ону дьэ бу кэлэн сөргүтэн маннык оҥорбуттарыттан биһи наһаа үөрэбит уонна балтым баар куоракка олоҥхо балаҕаныгар үлэлиир Марианна Сатанар. Кинилиин биһи бу остуоруйатын хаҥа хасыһа сылдьабыт. Бу объегы маны көрөстө сылдьалларыттан биэриэхпитин баҕарабыт улуус депутаттарыгар. Кинилэр маннаттан бэйэлэрэ кэлэн ыаллыы улууста депутаттарын кытта көрсүөхтэрин сөп. Уонна манна улуус депутаттарын историята ыйанар эбитэ буоллар диэн докумуон баттаһар сиригин буолар эбитэ буоллар диэн бэйэбит баҕаһынаабыт. Саппыйа алаас инникитин иккис тыынын ылан история чахчыларынан байытыллан, кэнчээри ыччаты иитиигэ суолтата өссө дириҥиэ турдаҕа. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Сарсыардааҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыыта эһигини уруйдуу-айхаллыы көрсөр. Өрөбүл күннэрбитигэр үктэннибит, онтон биһиги элбэхтэ этэн аһарбыппыт. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа каналын айар дьыла номнуо саҕаламмыта. Саҥаттан саҥа бырайыактар биһиги күөх экраммытыгар сүрэхтэнэллэр. Ол курдук номнуо өйүүн бэнидиэнньик күн биһиги каналбытыгар Дьол тааһа диэн сабыс-саҥа буруулуу сылдьар сериал киэҥ эйгэҕэ тахсыаҕа. Ону бука бары долгуйа кэтэһэ сылдьабыт. Ол сериал туһунан сиһилии бүгүн кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа сериал сулууспатын режиссера Марина Платонова ыалдьыттыыр. Марина, үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарданна. Дьэ, Дьол тааһа диэн сериалы үгүс киһи кэтэһэр күүтэр буолуохтаах. Бу сериал аан бастакытын анааран көрөр буоллахха, бу ким сценарийынан суруллубут сериал буоларый? Бу сериал сценарийын Дана Сарт суруйбута. Кини бу 1960 сылларга Мирный куорат тутуутугар иккис нүөмэрдээх оскуола выпускниктара бары күргүөмүнэн онно үлэлии тутууга барбыттара. Ол историческай буолбут түгэҥҥэ олоҕуран суруйбут сценарий ол эрээри документальный буолбатах бу художественный вымысел биир уус-уран айымньы буоллаҕа дии. Ол онно барыта ол туһунан буолбатах. Чэ ол хаҕанааҕы эдэр ыччат олоҕо көстөр, көстөн ылар. Уонна кинилэр билигин сааһыран баран уруккуларын саныыллара көстөр. Ол аата билиҥҥи да олох көстөр уонна онно былыргы көстүөҕэ. Оччоҕуна сүрүннээн бу билиҥҥи кэми бир ойуу. Сүрүннээн билиҥҥи кэм. Аха. Сөп. Онтон бу устар бөлөҕү сырдатар буоллахха уонна бу чабастаан киинэ бу сериалга оонньообут артыыстары билиһиннэриэххэ. Сүрүн оруолларга кимнээх оонньообуттара? Сүрүн оруолларга биһи бары билэр, таптыыр, убаастыыр театр артыыстара Анатолий Павлович Николаев, Зоя Петровна Багынанова, Домна Васильевна Уйгурова. Кинилэр кинилэр ол эдэр хаастарын ханыыллар, кинилэр эдэр эрдэҕинээҕилэрэ көстөр. Онон биһи отон театр эдэр артыыстара оонньууллар. Холобура, Олоҥхо театрын артыыската Ольга Дорофеева, эстрада театрын артыыһа Сайсара Харитонова уонна культура колледжын бүтэрбит уол Святослав Лебедев. Кинилэр эдэр эрдэҕинээҕилэрин оонньууллар. Дьэ, олус сонун сериал тахсаары турар эбит. Ханнык-ханнык сирдэргэ уһулбуккутуй, бартын Дьокуускай куоракка устубуккутту? Сороҕун Дьокуускай куоратыгар устубуппут уонна биһи практикабытыгар диэххэ да олус ыраах командировкаҕа баран Мирнэй куоракка ол онно тиийэн устубуппут. Хороҕо Мирнэй куоракка. Ол онно биһиги Мирнэй куорат иһин даҕаны кыратык көрдөрөбүт уонна бу сериалбыт арба промышленность тематын таарыйар. Иннэ гынан ити Алроса хата биһиэхэ көмөлөһөн биһиги кинилэр үлэлиир сирдэригэр карьерга центр сортировки алмазов игин тиийэн иһирдьэ онно эмиэ устубуппут. Дьэ, то бу сериалы көрөн көрөөччү көрөөччүнү туох кэтэһэрий? Киһи туох биле көрөн тугу сэргиэн сөбүй бу сериалы? Ото биһи сериалларбыт барыта мелодрамалар. Ол курдук бу эмиэ мелодрама, ол эбэтэр таптал туһунан, доҕордоһуу туһунан, уопсайынан бу дьылҕа хороҕор хайдах диэххэ сөбүй дьиктитик маннык эргийэн тахсар дьон дьылҕатынан хайдах ой Ол дьылҕатын ойуулаан бу күөх экран көрөбүт. Дьыгыдьык сериалы олус элбэх киһи сэргиир. Биһиги ханаалбытыгар улуһун диэн сэргээн, кэрэхсээн көрөллөр. Хас сериялээх буоларый уонна ханна-ханна күннэргэ тахсыар буолуоҕай? Биһи сериалларбыт барыта 16 сериялаахтар, оруобуна биир ый буолаллар. Бэнидиэнньиктэн чэппиэргэ ылы нэдиэлэҕэ түөттэ көстөллөр. Бириэмэтин ханатыахха эрэ? Киэһэ киэһэ айы тоҕустан. Киэһэ айы тоҕустан. Уонна чуолкай билбэппин гынан баран хатылааһына аныгыскы күн буолааччы уонна субуотаҕа нэдиэлэҕэ көстүбүт сериялар бары биирдэ көстөөччүлэр. Биир серията быһа холоон хас мүнүүтэлээх буоларый? Быһа холоон төрдөн мүнүүтэ. Төрдүнчү мүнүүтэ. Хороҕор кыратык онтон тахсар, хороҕор кыратык Син балай дэбитти бириэмэтэ. Аха. Онтон бу маннык сериал бэйэтэ улахан уус-уран киинэ курдук буолар буллаҕа дьи хаҕаланыылаах, түмүктээх. Уонна дьэ бу сериалга устубут дьоҥҥо бу устар бөлөххө кимиэхэ махтаныаҥ этэй чуолаан? Бастатан туран, биллэн турар, устар хамаанда бар. Ол курдук оператордарбар Дмитрий Сергучевка, Иван Никифоровка, продюсербар Сардана Омуковаҕа биһи тэрилтэбит салалтатыгар өйүүллэрин өйдүүллэрин иһин уонна биһиэхэ наар көмөлөһөллөр бу Хатас нэһилиэгэ администрацията куруук утары баран көмөлөһөллөр. Алроса компания бу сериалга өйөөтө. Инньэ гынан махталбын кинилэргэ тиэрдиэхпин баарым. Дьэ уонна кэпсэтиибит түмүгэр көрөөччүлэргэ ыҥырыыта тиэрдиэххэ уонна бэйэҥ баҕасынаа. Оттон көрөөччүлэргэ баҕарыам этэ бу биһиги компаниябыт сериаллары устарга кыһалларын, ону баһаалыста өйдөөн, хороҕор да сыыһалар баар буолуохтарын сөп. Холобура ити былыргы олоҕу устарга гин наһаа ыарахан ээ, ол бу һээкэй булар, таҥас да булар. Аха. Ол ону холобура наһаа итинник куоҕа тегин диэн кыра мелочтарга баһаалыста хатыспатыннар, үчүгэй байтык үөрэ-көтө көрдүннэр. Бу буоллаҕына эһиэхэ анаан, көрөөччүлэргэ анаан биһиги кыһаллан туран устубуппут. Дьэ уонна бу туох пандемия кэмигэр оттон чэгиэн буолуҥ диэн баҕарабыт. Сөп, дьэ олус хаачыстыбаннай, элбэҕи эрэннэрэр сериалы күүтэбит. Күндү көрөөччүлэр, санатабыт алтынньы төрдүс күнүттэн, бэнидиэнньиктэн киэһэ ахсын нэдиэлэҕэ түөттэ, бэнидиэнниктэн чэппиэргэ диэри 9 чаастан Сабыс-саҥа дьол тааһа диэн сериалы көрүҥ, сэргээҥ диэн эһиэхэ бэйэбит сэмэй ыҥырыыбытын ыытабыт. Марина бүгүн сарсыарда биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал. Өссө даҕаны маннык элбэхтэн элбэх бырайыактары, сериаллары күүтэбит. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, онтон бу түгэҥҥэ кылгас тохтобулга барабыт. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа ханаалыгар саҥа күн биэрии үлэтин салгыы ыытар. Оскуола ханнык баҕарар киһи олоҕор бигэ түөрэх уурар, олоҕу оҥкуллуур тирэх кыһа буолар. Хас биирдии оскуола үгүс сылларга быстыбат үтүө үгэстэрдээх. Ол туһунан кэлэр сюжекка сиһилии көрүөххэ. Сунтаар улууһун Бүлүүчээн орто оскуолата өрөспүүбүлүкэҕэ оҕону үлэнэн иитиини олоххо бастакынан киллэрбит баай устуоруйалаах, киэҥ далааһыннаах үлэлээх оскуола быһыытынан биллэр. Россия бастыҥ оскуолата күрэх лауреата, үөрэхтээһиҥҥэ инновационнай барылы киллэриигэ бастыҥ үөрэх тэрилтэтэ, дуальнай үөрэхтээһиҥҥэ бастакы республиканскай күрэх кыайыылааҕа, улахан ситиһиилэрдээх Бүлүүчээн лицейэ элбэх үтүө үгэстэрдээх. Биир үтүө үгэһинэн манна үөрэммит махталлаах үөрэнээччилэр оскуоланы бүтэрбит үбүлүөйдээх дьоро күннэрин үөрэммит оскуолаларыгар, учууталларыгар, иитээччилэригэр кэлэн, көрсөн, отчуоттаан барыылара буолар. Кэнники кэмҥэ итинник тэрээһиннэри ыытарга төһө да хамсык кэмэ сатыылаатар, хааччах кэм быраабылаларын тутуһан, сэргэх тэрээһиннэр буолаллар. Ол курдук, араас сылларга оскуоланы бүтэрбит выпускниктар үбүлүөйдээх дааталарын бэлиэтии куорсун анньынан көппүт үөрэхтэрин кыһаларыгар кэлэн, учууталларын, нэһилиэнньэ иннигэр ким тугу ситиспитин кэпсээн-ипсээн, махтал иһирэх тылларын анаан, урукку кэми ахта санаһан, олус истиҥ көрсүһүүлэр буолан аастылар. 55 сыл анараа өттүгэр оскуоланы бүтэрбит выпускниктар бэйэлэрин хоббиларынан выставка тэрийэн, ыллаан, үҥкүүлээн, сүрдээх баай ис хоһоонноох көрсүһүүнү тэрийэн биир дойдулаахтарын сүргэтин көтөхтүлэр. Дьоро күнү Егор Третьяков бэйэтэ суруйбут ылбаҕай ырыаларынан киэргэтэн үөрүүнү үрдүккэ көтүттэ. Махталлаах үөрэнээччилэр оскуолаларыгар, нэһилиэктэригэр хайаан да кэһиилээх, бэлэхтээх буолаллар. Ол курдук, былырыыҥҥы үбүлүөйдээх выпуск мустан Бүлүүчээн хабайар ортотугар турар Кыайыы кургааныгар олус хаачыстыбалаахтык оҥоһуллубут олорор ыскаамыйаны бэлэх оҥорон, нэһилиэнньэ махталын ылыахтарын ылбыттара. Тэҥ тэтиминэн биир тыыҥҥа иитиллибит дьон киһи хараҕар көстүбэт ситимнээхтэр дииллэр. Хайыы үйэ эбээ-эһээ, сорохторо хос эбээ, хос эһээ буолбут дьон тапталлаах оскуолаларыгар кэлэн оҕо саастарын эргитэ, ахтылҕан долгунугар куустаран, үөрэн-көтөн оҕо саастарын эргиттилэр. Биир идэлээхтэрбитигэр махтал, салгыы барабыт. Үөрэхтээһин национальный федеральный проект олоххо киириэҕиттэн тыа сирэ тыа сирин оскуолалара сайдыы суолугар үктэннилэр. Ол курдук үөрэх хаачыстыбата үрдүүрүгэр эргиччи сайдыылаах ыччаты иитэн-үөрэтэн таһааралларыгар точка роста кииннэрэ спортивнай площадкалар үлэҕэ киирэллэр. Онтон Бүлүү улууһун үһүс нүмердээх орто оскуолатыгар хоккейнай корт үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Ол туһунан сиһилии көрүөххэ. Үөрэхтээһин федеральнай национальнай бырайыак иитинэн Бүлүү куоратын үһүс нүөмэрдээх орто оскуолатыгар хоккей корда үөрүүлээх быһыыга-майгыга аһылынна. Ону сэргэ манна сыһыары спортивнай площадка, тренажердар эмиэ таҥыллан турдулар. Бу площадка уратыта диэн кини хоккейнай площадка буолар кыахтаах. Вот бу бастакытынан биһиги Саха Республикатыгар оскуолаларга маннык площадканы арыйдыбыт. Бу тэрээһин барыта нацпроект образование чэрчитинэн буола турар. Биһиги 2024 сылга дылы хас биирдии республика тыа сиригэр баар оскуолаларыгар бүттүүн точки роста диэхтаахпыт. Оннук точка роста бу оскуолаҕа эмиэ баар. Бу олус кэрэхсэбиллээх, инникилээх дьыала. Биһиги оҕолорбут үөрэхтэрэ хаачыстыбата тупсарыгар вот сыаллаах-соруктаах үлэ түмүгэ буолар. Саҥалыы информационнай технологияны оҕолор баһылыылларыгар компьютернай класстары арыйар туһунан эмиэ бу нацпроект образование чэрчитинэн быйыл сөбүлэн түһэрсэн үөрүүлээх сонунна. Саҥа үөрэх дьылын көрсө оҕо эт-хаан өттүнэн сайдарыгар үчүгэй усулуобуйа олохтонно. Мантан иннэ бу хоккей былаһааккатыгар оҕолор дьыл кэминэн спорт атын көрүҥнэригэр эмиэ дьарыктаныахтара. Ол курдук волейбол, баскетбол, футбол манна буолуоҕа. Биһиэхэ Бүлүүгэ хаһан даҕаны өссө хоккейный корт суох этэ. Үөрэн бөҕөбүт биһиэхэ оскуолабытыгар хоккейный корт баар буолбутун иһин диэн. Снаряжениебыт соторунан баар буолуохтаах. Биһи эрэ буолбатах, атын оскуола оҕолоро эмиэ элбэх буолан баран оонньуон сөптөр. Бу сотору эмиэ күһүн, кыһын ыйын буоллаҕына, онно хоккейный корт буолла. Ону муус кутан ыйын, муус оҥорон ыйын баран хоккей оҥоруохпут. Үөрүүлээх күн улуустааҕы үөрэх управлениета хоккей көрүҥэ сайдарыгар үөрэнээччилэргэ, оскуола коллективыгар ситиһиилэри баҕаран туран кэмпилиэк көстүүмнэри бэлэх уунна. Онтон бэлиэтээн эттэххэ, бу күннэргэ үөрэхтээһин национальнай бырайыак иитинэн Бүлүү улууһун түөрт оскуолатыгар өссө естественнай науканы чиҥэтэн үөрэтиигэ «Точка роста» кииннэрэ арылынна. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Ити курдук Сахабыт сирин улуустара үүнэ-сайда туралларыттан биһиги бары сүргэбит көтөҕүллэр, үөрэбит көтөбүт, өссө даҕаны маннык инникитин сайдыылаах буолуҥ диэн сүрэхтэн баҕарабыт. Онтон хайа баҕар улуус талааннаах дьоннорунан баай. Ол курдук Үөһээ Бүлүүгэ бэйэ дьарыктаах буолуу программатыгар кыттыбыт дьоннортон биирдэстэрэ Айина Афанасьева маһы лазерынан быһан дьэрэкээн ойуулаах оҥоһуктары оҥорон таһаарар. Бу туһунан сиһилии көрүөххэ. Аан бастаан Канзаши уонна точечнай роспись техникаҕа үөрэнэн саҕалаабыт, онтон билигин лазернай станогунан үлэлиир. Араас матырыйаалы, маһы да, тимири да быһан, онно гравировка түһэрэн, ханнык баҕарар тэрили оҥорон таһаарар. Материал араас баар, тугу барытын быһар. Тимири да быһыахпытын сөп, тимиргэ гравировка түһэрэбит. В основном так фанерынан үлэлиибит, бу акрил диэнинэн үлэлиибит. Хаартысканы эмиэ таһаарабыт. Еще баайдык маннык портрет хакастахтан сөп. Любой хаартысканы еще баайдык московечный буолан таххарчу. Станок лазерный буолан нагардыыр, хайыыр, саһардар. Обязательно илиитинэн шлифовкалыйса. Бу специальный ПВА клей по дереву. Клещтеринен маннык клейтээбит. Хүбэ мүнчэ туран хатар. Маннык элбэҕи ылахха наада, маннык элбэх наада буолар. Онно стоп сыналарынан туттабыт. Бородууксуйатын куйаар ситимин нөҥүө сүрүннээн Инстаграмҥа атыылыыр. Оҥоһуктара үксүн сахалыы харысхаллара буолар, ону тэҥэ дьон бэйэтэ тугу баҕарарын эмиэ сакаастыыр. Билигин бу били муода дии. Маны холобура киһи эйиэхэ кэлэр уонна Инстаграмҥа киирэн поистан хатын поисты хатыы турбатын гына бу маннык Инстаграм сирэйи сканердаан бөххө. QR-код диэн бар, онно сканировать код диэн бар. Ону холобура биһиэхэ кэлэллэр, бу маннык сканердыыллар, онно бу уже Инстаграм харайбытын бэйэтэ булан таһар. Онно киирэҕин, онно профилин көрөҕүн. Вот, бу маннык аккырыкка оҥоруохха сөп. Бу былааны хахалы харысхаллаах ключница, дьиэ кэргэн харысхала. Күлүстэрэ ханна да эппэтим. Обычно күлүс сүтэн тахарбытта дьиэҕэ ол көрдөөһүнэ буолар. Бу былааны эмиэ ключница, бу былааны краската масло диэн. Аны туох мас структурата барда бэйэтэ көстөн хаалар. Масланан да диэбитин сөбүлүүбүт. Зато масло хыанлаах буолар краскаттаах. Бу былаана туохха бисерга Манна оҕуруолары хайан баран били бисеринэн дьарыктанар кыыттар хагастылар. Главное киһи баҕарыан наада бэйэтэ. Ис сүрэхиттэн баҕарыаххытын наада, сөбүлүүр дьарыккытынан дьарыктанын. Биһи бэйэбит бу дьарыкпытын дьоҥҥо тиэрдэммит дьон кытта үлэлэһэн, өссө улаатыахпытын, сайдыахпытын баҕарабыт. Бэйэ дьарыктаах буолуу элбэх үчүгэйдээҕин бэлиэтиэххэ сөп. Кимтэн да тутулуга суох тус бэйэҥ фантазияҥ төһө ыраахха дылы дайарыттан эрэ сибээстээх. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгэр аҕам саастаах декадаларын чэрчитинэн «Муударай саас кэрэ сэбэрэтэ» диэн куйаар ситиминэн ыытыллыбыт күрэххэ түөлбэ аҕам саастаахтара көхтөөхтүк кытыннылар. Биир дойдулаахтарын, билэр дьоннорун көрөннөр, өрөспүүбүлүкэ нэһилиэктэриттэн Дьокуускай куораттан саҕалаан, киин сир куораттарыттан оннооҕор кыраныысса таһыттан тиийэ биһириир, мин сөбүлүүбүн, сүрэх, плюс биир кнопкалар ис сүрэхтэн тохтоло суох баттаннылар. Тыа сиригэр сүөһү ас ииттэн, сир байыгын сомсон олорор олох муудараһын, тапталын, үүрүүтүн, астыныытын иҥэриммит сааһырбыт дьоммут мөссүөннэрэ туспа кэрэлээх, бу сиргэ сүрүнэ киһи дууһатын дьоллоох уоскулаҥа, олохтон бэйэттэн астыныыта буоларын туоһулууллар. Кылгас тохтобул кэнниттэн өссө төгүл көрүстэхпит буоллун, өссө төгүл саргыны түстүүр олус кэрэ аламай күн сыламынан кэрэ үүммүт күнүнэн эһиэхэ истиҥ эҕэрдэ буолуохтун сайдам сайҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо. Саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыытыгар биһиги субуота ахсын саҥаттан саҥа ырыалары, саҥа клиптэри сүрэхтиибит. Ол курдук эрдэ этэн аһарбыппыт курдук бу түгэҥҥэ биһиэхэ ыалдьыттардаах олоробут. Ол курдук ыалдьыттарбытын кытта билсиэххэ. Ол курдук бу кинилэри эһиги күөх экранынан даҕаны, араадьыйа долгуннарынан даҕаны көрөн-истэн билэҕит. Норуот тапталлаах ырыаһыта, Саха Республикатын култууратын туйгуна Виктор Иванов Сиэйэ уола үтүө сырданнан. Уонна эдэр талааннаах ырыаһыт Михаил Алексеев Мичиллэй үтүө сырданнан. Дьэ, биһиэхэ бүгүн ырыа кэһиилээх кэлэн олороҕут. Ол туһунан салгыы сотору кэминэн кэпсэтиэхпит. Онтон онно киириэх иннинэ айар үлэ сонуна хайдаҕый? Кэлин туох сонуннааххытый? Биһи үлэлии хамныы сылдьабыт. Онтон бу Мичиллэйдиин буоллаҕына бу хаҥа ырыабытын оҥордубут. Бу радиоҕын тыаһан эрэр. Уонна былырыын билсибитим Мичиллэйи кытары Үрдэлгэ. Үрдэлгэ ыллыы сылдьан. Быйыл эбит өссө. Бу хаас буолуохтаах. Бу хаас буоллаҕа дии. Ону ити уруогун ити кэрэҥэрдэрбитин били эҕэрдэлиир кэмҥэ буолбута. Онно дьэ уолу көрсөммүн кэпсэппиппит, билсибиппит. Онтон дьэ ити өйбөр хаалан албыта. Онтон дьэ ити ырыаны ыллыырбар уол ыҥыран ылбытым. Сыспат буоллахпына иккиэн биир дойдулаахтаргыт. Аха, күнү бордоҥ мин хиэйэбин. Аха, Сунтаар улууһун талааннаах уолаттара диэххэ наада. Онтон тоҕо бу иккиэн булсан, бу иккиэн чуолаан бу ырыаны таһаарарга соруннугутуй? Тини кэпсиирим буолла. Аха. Ити ырыаны Андрей Старков биэрбитэ миэхэ. Кини эйиэхэ сөптөөх ырыа баар диэбитэ. Ону истэн көрөн бараммын, оо, чахчы кэрэ да мелодиялаах эбит диэбитим. Ыллыаҕым диэбитим. Холобура, ырыаны тута этээччибин, ыллыыбын биитэр ыллаабаппын диэн. Дьон аһаара таһа курдук мелодистары кэлин. Ол иһин буоллаҕына оннук идьаһа дьыбытым, оҥотторбутум, музыкатын, онтон дьаһайыны быһа иһиттим, иһиттим, иһиттим. Олох ханаабар ким эрэ куолаһа өссө ордук кэлэр курдук иһиттэхпинэ. Онтон дьэ ырыттым бэйэким ыллаппыт киһи диэн. Эрдэ буоллаҕына мин били дуэттаатаҕым Людмила Акимованы кытары, Анастасия Готовцева эҥин элбэх киһини кытары Лена Старостина эҥин. Эрээри буоллаҕына били биһи радио таһаарбыт ырыабыт кинилэрдиин суох концертарга били бэйэбит түмсэн оннук ыллыы дьиэппит. Онтон буоллаҕына дьэ истэн-истэн бараммын арба Мичиллэй диэн биир дойдулаан баара дии, быраатым били үрдэргэ көстүбүт диэн санаа көтөн түспүтэ. Уонна дьэ киниэхэ эрийдим, бээ туох диэбит диэммин. Куолаһа сөп түбэһэр. Это мин били бастаан хайааммын, сөп түбэһииһи быһыылаах диэммин эрэйэммин. Аны эрийбитим, аны тута сөбүлэһэ кубута, аны хасныыр кэлэххин хеменчинянымка уста кубуппут. Онтон устан бараммын дьэ өйдөөн иһиттим онно. Уккулус пычах шэһэп түбэһэр эбит. Түргэн үлүгэрдик Оннук эбит. Сеп, бу Андрей Старков тыллара мелодията дии. Онтон бу Мичиллэй кырдьык былырыын даҕаны, быйыл даҕаны бу араадьыйабытыгар олус элбэх истээччи кутун-сүрүн туппут эдэр ырыаһыт буолар. Умнубат инигин диэн ырыаҕын олус элбэх киһи сэргии истибитэ уонна эн баалыста бу бэйэҕин киэҥ эйгэҕэ билиһиннэр эрэ бу бэйэҥ ырыа айаҕын дуу эбэтэр төһө өр буолла ыллаабытыҥ? Мин айан онно киэҥ эйгэҕэ ырыа интернетинэн ин таһаарарга кытыынчы уоһэтте аллаахтан үлэлээн хаалаабытым. Үөрэнэрим быыһыгар дьоммун бастакы ырыабын таһаарбытым иттиэх таптал суоһугар диэн. Онтон уже биир-биир баран киирэн барбыттара. Сеп, онтон бу туох ырыаны таларгытыгар эһиги хайдах быһыылаах-таһаалаах ырыалары таларгытын сөбүлүүгүтүй? Бу ырыа хайдах буолуохтааҕый эһиги ыллыыргытыгар, бу репертуаргытыгар киирэригэр? Хас биирдии киһи бэйэтигэр туспа барар ырыалаах буолар дии саныыбын. Холобура, миэхэ осколон Павлов ырыата чахчы барбат. Холобура, оннук курдук. Ол иһин буоллаҕына кини бэйэтэ туспа хайысхалаах, мин туспа хайысхалаахпын. Оннук холобура хас биирдии ырыаһыт бэйэтэ Мичиллэй эмиэ ырыаларын иһиттим ахан. Хайдары хокуйдаах хахалыы бэйэтэ туохтаан таһаарар куоластаах эбит. Ол иһин бэйэтэ туспа эмиэ уратылаах. Ол иһин туохпут эрэ ханнан эрэ били мин таргылаах буоламмын быһыылаах туохпут эрэ эмиэ Мичиллэйдин майгыннаһар курдукпут ол иһин дьэ ити истэн көрөн бараммын ити дуэт ыҥырбытым. Такой бахата ханаабыт табылынна ди. Сөп. Виктор Иванов Сиэйэ уолун уонна Михаил Алексеев Мичиллэй толорууларыгар сабыс саҥа «Таптыыр дойдум Сахам сирэ» диэн ырыаны бэрт сотору кэминэн истиэхпит. Онтон бу ырыаҕа киириэх иннинэ көрөөччүлэргэ кылгастык баҕа санааҕыт. Хахалыырыаны истээччилэргэ, хахалыырыаҕа үгүлүйээччилэргэ доруобуйаны, дьолу кырдыгыра баҕарабыт. Оннук бу билигин хаамайыттан дьоммутугар сэргэбитигэр чэгиэн туругу баҕарабыт. Бары тэҥҥэ дьиҥ уоннаттан киэҥ түһүлгэлэргэ өссө даҕаны таххыахпыт, ыллыахпыт, туойуохпут, бархатыннаана клиппитин клип оҥоруохпут бу ырыаҕа. Толкуйдуубут дьабыт. Толкуйдуубут, ханаабытыгар баар. Онон дьэ көстөн иһиэ буоллаа диэххэ. Долгуйа кэтэһэбит, айар аартыкка төрүү аһаҕас буоллун, көрөөччүлэргит ытыс тыаһынан өрүү көрсө турдуннар, элбэхтэн элбэх хит ырыалары эһигиттэн күүтэбит. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги субуотатааҕы биэриибит манан түмүктэнэр. Үчүгэй өрөбүл күннэри баҕарабыт эһиэхэ, саҥа үүммүт күн бука барыбытыгар үтүөнү кэрэни түстээтин. Сахабыт сирэ үүнэ-сайда чэчирии чэлгийэ турдун уонна биһиги ымыылаах ырыаһыттарбыт толорууларыгар «Таптыыр дойдум Сахам сирэ» диэн сабыс-саҥа ырыаны истиэххэ. Виктор Иванов Сиэйэ уолун уонна Михаил Алексеев Мичиллэй толорууларыгар. Аныгыска көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолун. Мин дойдум сирийэн киэҥ хочо кэрэ алаастардаах бараммат уулардаах алмастас көмүс сир байдаах эн үүн сайда тур олус таптыыр дойдум сахам сирэ эн үөрт тупса тур бүппэт тыллаах олоҥхом дойдута сахам сирэ. Сүүс сыллар тухары түөлбэлэн манна олороллор. Эйэни уһансан уонунан араас омуктар эн үүн сайда тур олус таптыыр дойдум сахам сирэ эн үөр тупса тур бүппэт тыллаах олоҥхом дойдута Сахам сирэ. Күөх халлаан анныгар чэлгийэн айылҕам кэрэтэ Туймадан хочото Дьокуускай дьоллоох куоратын эн Тур олус таптыыр дойдум сахам сирэ. Эн үөр, тупса тур.